Tilagyonig pa, ang po ning anak, ang po ning Espiritu Santo. Amen. O sakramentong banal, sakramentong mitmuking kadyosan. Sa belang puri at pasalamat niya bingan sa akeka. Nuwan niya ing kabanal-banalan at musinga ng pagkakagli. Ning kasanto-santosan na Birhen Maria, Indo ning Diyos. Kaluguran ning Jesus. Ani kami makasalanan mong anak, matula kami makipagsarili keka, kilub na ning metong oras. King kabubusala ning keka kaming puso, sa sambanda ka, ika at yung tunay kin maslaga hostya, king arap mi. Balo mi king atikang talaga keti, uling sinabi mo, at din kekang amano managilo ke kami. Tanggapan me sana iting oras santang antimong regalo, amay papasyag king tunay ming lugod keka, kambening kapasalamatan, king egan-egan ng bagay, gewa mo ke kami. Lalong-lalo na, gewa mo mayan para kay kami, ing pangaras mi king dibinong harapan mo. Alaki nga'y beda kalkeka, busal niting metong oras, binaming kaluguran na Jesus. Dapot, yang pangmiyakeka, ing sablang at tsuke kami. Ing mismong puso mi, kambening pangakong gawan mi, ing hanggang agyumi, bahan manatili ang parati keka. Daraw mi iting oras santa, ang timong kapaglarinan, karing hanggang kasalanan, agewa mi king milabas. Pag nasan mi naman, ing sambanda ka, pauli ring makakilala keka. Pauli ding lulugut keka, alang-alang karetang muwa keka, uli ning kabulaganda. Manano na iting oras santa, apakaibutan niya para karing hanggang taong diti at pati na kay kami. Ing grasyang kailangan mi ban aluguranda ka agpangking katuliran mo. Pakiyago mila din kekeng sarili, king pamanyang barakeka, ring angeles, ampong santos, karin banwa. Dapat lalo na king pamanyang banang Maria, ay indumi, aalangtok ng dirikil keka, manibat ping kamumulan adarala na kaking kayang sipupunan. Mananong induning kasanto-santosa na sakramento, sa upanak may iban iting oras maging gintuya para lalong ikarangal at ikaligaya antimurin para king pamagbanal na ring makasalanan, dapat malagod mong anak. Amen. Espiritu Santong maslang, ding puso minit mong tamad, kulang lugod, alang lingap, patatagan mo sang maya, patatagan mo sang maya, umenaka, Espiritong nuan, karing puso sa lapanabang, grasyang dakal at kanuanam, di puso ikat muan mongam, di puso ikat muan mongan, mamatula nyo daraing, kekaginuiling pagbiktil, batis ning biye at ning lugod, lunos ke kami pagkaloob, lunos ke kami pagkaloob, igpaketa yayang puryam, anak at Espiritu Santong nuan, ibyen sa kekatangan, inggang grasyang kekatangaduan, inggang grasyang kekatangaduan,
Panalangin ang panyamban. Ginoong Jesus, banting upayang aton tunmi, ing may kakalangan ming ipapagtapat keka, banting upayang pasalan mo, ing kekang kasalpantayanan. At ituntun mo ing kekang lugod. Pag nasan mi kaniting pinandit, ing ibalik milakaring kekeng katandanan, ding banal ng katuruan ng Santa Iglesia. Makainggil king marangal a debosyon, king puso mong mga intulid samban. Uling nung kapilan miragdagan, ing belwan mi keka, anong nula makapanatili, di sablang pibandyaning kabyasnan ang pambelwan, karing dakalalong luguran, o ligaya ning sablang santos. Pag nasan mi migit king sablang bagay, ing ibalik may karing kekeng kaisipan, king iting makamala debosyon, magmula pa mo king alakwan na, makanyan man, kasing edad na ning kekeng lugod, at yang mismo ing pangapasyag ning kekeng kasalpantayanan katoliko. Kaniting makamal a devotion, dingadwang lugod, mikitlat miyaptas, ing lugod ning meto nga Diyos, karing ema nga intuli da lelangan, at lugod ning lelangan, king keyang mabanding miglalang. Ngeni matatag ming paniwalan, ing lugod ning Diyos kay kami. Uling ing Diyos, liguran ing masolo ing tao, ang aking binyene karela, ing kabubugtungan ng anak. Ami kataon tao paulita mo, linasa at meteking krus, sinubling mebye pasibayo, at manuknangan king ligaya banwa, at yungeni keting hostia, manggamang king kawakasan ning iyato. Uli na niti neng sasambanda ka, O Jesus, king kekang kabanal-banala ng pangatao, makapasubali miyang sasamban ing kekang sagradong puso. Ulingin kekang puso, yaing tanda niting lugod, aminutos keka, bang maging antika kekami, kapamila taning pamikatawan mong tao, at ikami naman, meging antike keka, kapamila taning kekang pangakabos. Sasamban miya ing kekang maragula lugod, king uli ning igpa mo nga tsubanwa, at king uli ning kapatad mo keti sulit. Makanano miyang parangalan, iting puso ami taluktok king tula, inyang bayo na itatag ing sakramento ning lugod. Sasamban miya ing kekang sagradong puso, ang malulumbe para kay kami, at mga lasikin lugmaking kekang pamagingalo ang pon kamatayan. Inyasat lawen mo, Jesus, nung makanano king kekang puso, pakilala na kekami ing kekang alananggang lugod. Inyasa at lawen mo, O Jesus, nung makananong dingke kaming puso apagdalopanda, ing taloktok ning kekang alanghanggang lugod. Ulingin Diyos lugudya, at ing ninuman ing manatili king lugod, manatili aking Diyos, at ing Diyos ang timurin kaya.
O Jesus, Panwalang ko ing sinabi mo at ing pepagawa mo, ningindong Santa Iglesia, king antikang tunay king Santissimo Sacramento. Ika Jesus ang mibayit Belen, ing manatiling at lumpulong banuang Nazaret. Ika ing banal at tinape, tinipa iba't banwa, bag magsilbing pamangan ding danupan akaladwa. Ika itang mibabatang maragul akasakitan uli ko, tinanggap meteking krus, mitangka king indong Santa Iglesia, pepaitas banwa, mag-ari king meto sikluban. Ikang lepitan mingmit mong tiwala, bang sopan mo kamit pakalabkaban akasal pantayanan, ampong sinta. malming Ginoo, Kasampat na ning pinandit, nung kaya beda ka, kanita purian ko yung sinta mo nga lang kayang ganan king metong ketawan. Kanita yang pangkeke kay Jesus, ing kapaglarinan king dakal akapanalansangan nin tao. Tapot makanano kay kayang gampanan iting banal adapat, ngening ako palpikasala ko. Ginong Jesus, pakilangkap mo sana ing panalangin ko keka. Idaon mo sa aking igpamong at subanua, iminili ng puso ko, at suglugan mo sana ing hanggang kakulangan ko. Tinan mo kayong grasya, o Ginoo, bang asabi kong parati keka. Jesus, mga mano ka, makirandamya ing talasamba mo. Birhen na indumi, sopan mo kang dumalok yung puso ng anak mo. Ketan santungan na ning kalam ang pangmasampat adapat. Makiabe ko keka king pamidawon mong parangal kaya. Maligayang angeles at santos ning banwa, ang tambayanan nyo kung samba. Kim puso ng Jesus, akakong kakaluguran king Santissimo Sacramento. God, we praise thy name. Lord of all, we bow before thee. All on earth thy scepter claim. All in heaven above adore thee. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. Infinite thy vast domain, everlasting is thy reign. pami pasalamat. Diyos sa atlong personas, kapamilatan iting lugod mo, lelangan mo kami. At telaga para king banua, anting kayablasan, tanggapan mo naman ing magalang ng yampang ningke kaming lugod. Ingang gambungan ng kekeng pangayat bus, miras ke kami kapamilatan ng Jesus, kapamilatana ang timu, idarawan mi ingke kaming lugod at kapasalamatan. Pablasang kapamilatanan tinggap miing kabilugan na dibinong grasyang, kapamilatanan tinggap miing katutuan ayang migligtas ke kami. Ya ing sala ning yato, imbuntok ning Santa Iglesia. Uliniti, pasalamat kami keng Diyos sigpa a kapamilataning grasya, ngawa na kayong marapat makirake king namana iting santos ning banwa. Amigligtas mo naman ke kami king upaya ning dalumdum, at tinanggap ke kami king kayaryaning kayang pakamalan ay anak. Dating hanggang regalo, O Jesus, mamagos langan king lugod mo king sagradong puso mo. Uling at yuke kami iting puso king banal ay Eucharistia, yang pangmiing lugod, king sakramento ng lugod mo. Ulingin kay kaming debosyon king sagradong puso mo, mangailangan niya king metong alarawan o marimlang bato. Baboning sablak, king mabiyang pamanantabe, at niyayakit ng lugod king banal na hostia. Daramdaman mi king tutong kailangan ing pasalamatan da ka, king kayang lugod a minutos ban mitatag king sakramento ding kekang altares. Uling king tabernakulo o baboning altar o king kekang pamihayagan,
Bandira ka mabilog at ganap, kaladwat katawan, at ing mabilog mong kadiosan. Inyatyo kay kami ingke kang puso, emo king larawan na o simbolo, nune naman king tune katutuan. Ulinita, Ginu, bigit kapilanman, ang tinjan mi ing sangka na minutos kaya kang munyek ing sakramento karing tao. Iti ulin maigpit apamanyawat king ustisya ning Diyos, nune para panusigan niya ing buyot ning puso mo. Uling banalayo kastiya kailangan ning kekang puso, ang tumurin ning kekang sarili. Uling kapamilatan ng sakramento, mi panatilyang busal mi ing obrang may umpisa, karing Bethlehem. Mi sunduking sinakulo, mi ganap king kalbaryo, at mi tuglungan alang kapupusan king sakripisyo ning misa. Ing banalayo kastiya ya Jesus, mi bayit pasibayo king altar, antimo karing kimbelen, balining tinape. Ing banalayo Kristiya yapi ni Jesus, anak ng Maria, mabibiyaking tabernakulo kimbining Nazaret. Ing banalayo kastiya yaping Jesus, ing mayap a maestro, mituturo karing malda, kapamilataning panasbok ng kayang pari, dadalo karing masakit, papakayap karing pile, mamatula karing mamate, papagbalig lub karing makasalanan. Jesus siyang may matawad king makasalanan a Maria Magdalena. Iyang pepasubling mi kang Lazaro, at may mutong korona king kasalpantayaning sinturyon. Yapi ni Jesus, aing puso na linwalya karing takal, karetang manintun kaya, ing tinape ning biye, tinatangyang ibat banwa. Misan pa, ing banalayo Kristiya, yakabuting tagapagligtas, a Jesus ang mibabayo king balang misa king milagro ning tauling apunan, at mibabayo king malaain ay nampang naking krus. Iting sakripisyo yang lamaning isip, inyang sabyana ladeting amano, ala ng maragulpang lugod, amalyaring kamtaning tao, nune ing pamidawon na kimbiyena para karing kayang kakaluguran. Lawenyo nung nano ing tatangmangan tamo, king sagradong puso, kapamilataning regalo, ning banal a Eucharistia. Panalangin, kagluguran, aginu at talaturo. Kalapit ni Keka, ngening pinandit, ika abitis ng seblang kalam, babo ni ting altar, lalam ning anyuning malokang tinape, at yung Diyos, anong no king arap na ning angeles, masisilola king pamanyang bakaya. O iti ing puso ng Yesus, kagum ning sabla ng kabyasnan, para tumayid kanako, kagum ning sabla ng lugod para sumawap kanako. Umaya pa Jesus, pasalamatan da ka, king maragula regalo ning banal a Eucharistia. Nano nga ibiyeko keka antimong kayablasan. Alako hanggang nano, ing binyemo kanako. Dapat tanggapan mo iba't karing gamat ko, imbage at talagang keka. Daraan ko nung makanyan, ing mabilog kong kaladwa at katawan, abinyena kanako ning kekang lugod, yampang ko keka ing kapurian at kapanyamban, ding angeles ang pong santos, ating puso na ning memusingan mong indo, daraong kekeka, ing mismong sagradong puso mo, pipintig king kasantusantusan a sakramento. Salamat keka king regalo ning kasalpantayanan, amituro kanako king kekang pangaatyu, king Eucharistia. Ginu, palabungan mo sana ing kanakong kasalpantayanan at sopan mo ko kimbiye makayang pangkaniti. Amen. Nano pangain ko Jesus, karagon mo kalam kako, dumatot ka sang mapuso ko, ilapit meking salumon, keti miraratun kulob, kabang mamaling puso ko,
Dapat akapaglarinan, ginumengabos ka rin kaladua. Makakubkubyang dine ining lupa ko, makasiklod ko king malmong arapan at darangat ko ding mata ko keka, anyang magdili-dili kong tabernakulo, nung nukadaray bihag ning sintako, masaspakyak ing sindak ining puso ko, ngayon nga kakit ko ing malungkot ng bunga, ning pamangailangan ko keka, akong inatbus mo, ngayon tatangalang ko, king masaya ning maladaya mo, miyalang kabaldugan, ing lasat kamatayan mo, at miyalamura ing sinta mo. Dapat pauli ning alananggang pamanusig mo, pagkalam ko king ining aklis ko, yagom ko king kekang ining aldong iti, ining luwa ko, ining luwang managos, karing mapamakalulong mata ko, king uli ko, king daya abibo ng dibinong puso mo. Dalalangin ka, o mayo mong Jesus, uli na ring manalangin keka, at king sablang sikanan, ning kaladwa ko, pag nasanda kang samban, ang pangpurian, kimbalang pinandit ning aldaw iti, at karing sablang sagrarios, mabilog ayato, kambening maragul alugod, ning malsintang puso mo, mukiat sang miras keka gino, ing makalunos agulisak, ning kapamayaran at tunay pamanisi abubugtungan ning sindak kening magbiktil kong puso. Uli ning kasalanan mi, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning kasalanan ding pengari mi, kapatad at kakaluguran. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kasalanan ning mabilog ayato, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning kapaliwasan, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning kamwa at pamagtaniman, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning kapalmuran, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uning kayaran pamangilin at kagalangan karing Aldo Domingo, ampon piyesta, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning kapanakawan, ampon dapat matulid, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning kanawangan, ampon eskandalo, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning kainan, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning pamanyapat kasalanan at pamakandungan king parang tao, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning ipamanupad king pamagkulasyon, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning dewakan ding miyasawa, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning kabandyan ding pengari, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning era pamanupad ding anak, karing katungkulan da, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning pamanyalangsang king Santo Papa, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning kalapastanganan amarapat karing obispos, saserdotes, religyosos at birhen ang makadaon king Diyos. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning kapalmuran amarapat karing kekang larawan, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning kailangang galang karing pisamban, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning marok apamangamit karing sakramentos, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning dewakan ding kasulatan amalmura king Diyos, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning makapangilabot akalalangan adaratan daring miyaliwang sektas asasalangsang king relihiyon katolika, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ning banal na urong sulong alub, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uling ding makasalanan na misasakwil king grasya, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ding pakakalulong maghingalo, Patawad ka po ginuko, patawad ka. uli ding menga kung sumuyo keka, dapot ngeni pepain burisda. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Uli ning temaran king pamagsilbi king Diyos. Patawad ka po ginuko, patawad ka. Patawad ka, Ginuko. At pakalulo kaniting lalong mangailangan king grasya mo, ingaslag ni dibinong mata mo, sana mikawang kako kapilanman, itani kalame king pasbuling tabernakulo, ining salawaan kong puso, daptan mo sapo,
ing panamdam na ing makaloka mong api ning malasinta. At king pamakilala, king kayalanang pasalamat ampong king kapanalansangan adaraptana. Malasoya sa aking sindak, tumangi siya sa aking luwang daya, at ngayang maghimate king sintamo. Amen. O Jesus, pakiramdaman mo ko, mamaus na ding dakala tao, ibuklat ning malapuso mo, karening inadbus mo, maayo puso, puso ng Jesus, mit mo kinugod, karing hanggang tao, gawan mo sana, dining puso ra, malugod ka, malugod ka. Marangal kong Ginoo, marangal. Nobena king sagradong puso ng Yesus. Di benong Yesus, sinabi mo manyawad ka at mirinan ka, maninton ka at manakit ka, maus ka king pasbol at may buklatanan ka. Lawen mo, kung makasiklo darap ng bitis mo, met mo may beyabe kasalpantayanan at kapanaligan, karing pangakong gewaning sagradong puso mo. At sinabi na ring malmong labi, magparanampu ko king ipagkalam mo deting kayaduanan ko. Keno kumunta nung hekeka aying puso mo yang panibatan ding hanggang grasya at kalam? Nung ka rin kumanintun nung iking kayamanan ang magdalaking hanggang pibandyan, ning kekang ganaka at lunos. Nung ka rin kumaos nung iking pasbul nung nuing Diyos, daratang iya, bang ibye ing sarili na kay kami, at kami naman daralan kami ban munta kaya. Pupulay ko keka, o puso ng Yesus. Keka manakit kong tula, potang mababalis ako. Tetagan, potang alig-aligan ko. Sikanan ning kababayatnan ko karing kapag subukan, at sala king pamagtusa at dalumdum. Kaluguran kong Yesus, paano lang kong matibe, kingay biyeme ka na ko iting grasya nga aduan ko. Magingiti mangailangan niya mong metong a milagro. Burian mo at aduan ko, miya biyeya. Palo ko e kamangay tulid karing saop mo, dapat iti esangkan para masiraya yung loob ko. Ika yung Diyos ng pakalulu, e may sakwil ing pusong sisisi. Lawen mo ko karing matamong pamakalulu, adwang ko keka at ing maganakamong puso, akit na karing kanakong kasakitan at kainan, ing sangkan para ibiye mo din kayaduanan ko. O sagradong puso ng Jesus, nano maning buri mo tungkol karing aduan ko, e kutok ng sasamba. Lulugod, papuri at susuyo keka. Kakong Jesus, tumula ka sanang tanggapan me ing kanakong daon ning lubos, akapamintuan ka rin kaburyaning kakamal-kamalan mong puso, at tutukong boring matupad ka nako, at karing hanggang lelangan kapilan man. Sagradong puso ng Yesus, balo ko at imong meto nga bagi e muagawa, ing mailakong lunos karing magkakasakit o maging isip. Lon mo ko, adwang ko keka kalugurang kong Yesus, at ibiye may itang grasyang matutus kang adwan keka, king kapamilataning kalinis-linisan a puso nung malumbe mingindo. Panibala mo ko kaya antimong anak na,
at ding panalangin na mayupayala arapan mo. Amen.
Dininan mo kaming tinape, iba't banwa. Panibataling sablang ligaya. Manalangin tamo. Ginong Dios, kapamilataning misteryo, ning kamatayan, at pangasubli ng mebye ning buktong mga anak. Depat mo ing pamanatbus ning king katawan, king mong kapanaligan, papasyag miting misteryo ning sakramento ning Eucharistia. Saupan mo kami, bandakol, alang likating bunga na ning dapat mong pakabus. Kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Dibinong kapurian, mipuriing Diyos, Mipuri Diyos. mipuri Yesu Kristo, Diyos sa buong taong totoo, Mipuri Yesu Kristo, Diyos ang pong taong totoo. mipuring lagyo ng Yesus, Mipuri ang lagyo ng Yesus. mipuring puso ng kakamal-kamalan, Mipuri ang puso ng kakamal-kamalan. mipuring kasanto-santusan ng daya, Mipuri ang kasanto-santusan ng daya. mipuri Yesus, King Santissimo Sacramento ning altar, Mipuri Jesus, King Santissimo Sacramento ng altar. mipuri ang Espiritu Santo, Paraklito, Mipuri ang Espiritu Santo, imparalito. mipuri ang emunanong degula ng duning Diyos, Mipuri- Mariyang kasanto-santusan, Mipuri Puri ang emunanong degula na induning Diyos, i Mariang kasanto-santusan. mipuring mapalad at emumemusingan ng pakagli, Mipuri ang mapalad at may musinga ng pangakagli. mipuring maligayang pangadala na banwang, kaladwat katawan, Mipuri ang maligayang pangadala ng banwa, kaladwa at katawan. mipuring lagyo ng Mariyang, Berhen ng Ponindo, Mipuri ang lagyo ng Maria, Birhen ang Pongindo. mipuring San Jose, ang kalinis-nisa ng esposo, Mipuri ang San Jose, ang kalinis-linisan ng esposo. mipuring Diyos, karingkayang Angeles, Ampon Santos, Mipuri ang Diyos, karingkayang Angeles, ampong santos.
Idaon tala po, king misa, rening kapatad tamong pasalamat, kambering karelang pamilya. Sagradong puso ng Yesus, apostolado, kaya bering karelang pamilya. EMDC, kambering karelang pamilya. Vice Keko, Net Almario and family. Family Olivares, Henabier. Carlo Endal Pamandanan, Omer Sanga, Marie Ginto, Francine Biriones, Ramon Yumol, Christopher Salvador, Cristel Salvador, Consolacion Sionke, Rex Relota, King Kapaldanan, Malagwang Kapaldanan, Alexander Santos, Telma Villanueva, Christine Wang, Rex Relota. Panalangin para karing kaladwa, Cesar Salvador, Benjamin Almario, Luis Mangune, Romeo Pablo Basilio, Wilfredo Manansala, Benaventura Santos, Lolita Santos, Lourdes Santos, Ricky Santos. Siklod tapo para King Horacio Emperata. O mapamakalulu, ang pong mapagmalasakit ay igpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apa mangailangan mi. Aduan mi keka ingkambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Amigdalang dakal, kasakitan ke kami, at may kimatena karing dakal na tao. Aduan minge ni keka, imbalikdan mo kaming mitmong lugod, at yat-yat mo ke kami, ing makaulo mong gamat. King takot mi king sakit at kamatayan. Alilan mong kapanayan, pasiknangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mo laring taong mitutukan maninton panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi laring pekapon ng pambansa at lokal, bang mamili at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas, kaniting sakit, at nggawan da iti, makasalikot, at bukod mong paraking kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo, ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupos na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin nila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyula karing masakit, kambening beluan at masabal. Pagkalaman mo king mulang kabulasan, king kaisipan at katawan, pasiknangan mo, ing pamagtagulaling ding sarili la, king pamaglingap karing masakit, mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mo retang lilingap, karela, pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang meyango na biye. Pagkalam mo ke kami, ingrasya mo kareting masakit a panahon, bang magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla, at bang makasawop kami karetang mangailangan at pakakalulo. Manano na sana, pahuli ning masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabiyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis, layon tariana kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Itiyaduan mi, king kapamilitan ng Kristong ginumi. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong,
O kabanal-banalan ay induning Diyos, emusana pisawili nga klismikeko, king kakulangan mi, nunebagkus mo kaming ikabus, king sablang panganib, o maligaya at kanwana na Birhen. Virgen de los Remedios induning kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calunsod, San Simón Apostol, Nuestra Señora del Pilar de San Simón. Po kay katamungan, at yutana po king mumunang biyernis ng bulan, ang timurin in biyernis ning kaybat ning Epepanya. Paunang salita, at tingatlong saksi king panga Diyos ning Kristo, ing Espiritu, ing danum, at ing daya, nga nang sinulat sa nuan, nung makananong eta mo malyaring miyeng alang danum, makanyan mo naman ding mabien ang danum ning binyag, kailangan la bangketa, ing tao migligtas siya. Katataluan, ing daya ning esano pamang sakripisyo king templo, lalarawan ng makapauna, ing panga tabus king yato, kapamilataning daya ng Kristo, king Cordero ning Diyos. Ing kaya katapong paring magmisa, apim po'y Reverend Father Conrad Flores. Talakad tapo ngeni at ikantataya, indalit apamuklat.
King lagining ipampan ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ing lugod na ning Dios, at ing pamakyago ni Banal na Espiritu, manatili kaya kayong sabla. At keka ang timurin. Kapatad, banganita karapat dapat na magmasusi ka ring banal na misteryo, ganakandalang yan ni Sisyan, ding kakatamong kasalanan. Iyagkastangyan ning miyag na nagnaning kapanisyan, magumpisal ko, King Diyos sa mayupayang tuto, at kekayu kapatad, uling mikasala kong bina, king isip, amano, at dapat, at ngayaliwang kakulangan. Uling nitay panigapuko kan Santa Mariang Kapilanman Birhen, karing sablangang helampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. ing Dios amay payang tuto, pakalulwa na katam, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana king biyeng, analangga. Amen. Ginu pakalulo, Gino pakalulo. Kristo pakalulo, Kristo pakalulo. Ginu pakalulo. Gino pakalulo. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, pepabalo mo, ing pangabait ning kay kaming talapagligtas, kapamila taning aslag ning metong atala, manatili na kayang sanang patnubayan, kapamila taning kayang sala, ulinging mabibiyat magari kambemo at ning Espiritu Santo, metumuking pangadiyos manggaman, kingalanangga. Amen. Pakiramdam tapo ngeni, king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat San Juan. Kapatad, nino ing malyaring magtagumpe laban king yato. Itamo maniwala king Jesus yaing anak ning Diyos. Yesu Kristo yaing dinatang keti king yato. Dinatang ya kambening danom ning kayang pangabinyag at nindaya asiluwak na king kayang kamatayan. At emo kambening danom, nune kambe na ning danom at ning daya. Patutwana na iti ning Espiritu, uling ing Espiritu katutuan niya. At lula ring saksing patutu, ing Espiritu, ing danom, ating daya, ating patutu dareting atlo, mikakametong mo. Tanggapan tamo, ing patutu daring tao, dapot lalong matibe ing patutuning Diyos, at iti yaing patutuning Diyos tungkol king kayang anak. Ing ninumang maniwala king anak ning Diyos, maniwala ya king patutung iti. Dapot, ing ibisang maniwala king Diyos, gawa nemang malaram ing Diyos. Uling eya maniwala king patutuna tungkol king kayang anak. At iti yaing patutu, binyene kaya katamo ning Diyos imbyena alanganga at iti atyu king kayang anak. Ing taong panok na ngana ning anak ning Diyos at inyang biye alananga.
Ing ena panok nanangan ning anak ning Diyos, alayang biye alanangga. Susulat ko iti, ban ikayong maniwala, king lagyo ning anak ning Diyos, abalo yu, king ating kayong biye alanangga. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Purian me ing Ginoo, o Jerusalem. Purian may Ginoo, o Jerusalem. Purian me ing Ginoo, o Jerusalem. Purian me ing kekang Diyos, o Sion. Yaing patibe karing kekang pasbul, at kayalang panuanan ding kekang anak. Purian may Ginoo, o Jerusalem. Yaing babye kapayapan karing kekang angganan, at king mayap diling trigo karin naka pakabsyan. Potang mutos siya agad iting matutupad, keti king yato. Purian may Ginoo, o Jerusalem. Papabal na ingamano na kang Akob, ding tuntunan at kautusana kang Israel, karing aliwang bansa, iti enagewa. Ero akikilala ring kayang kautusan. Puyan may Ginoo, o Jerusalem. Para lang tayo pungeni, ing mayap a balita. Jesus, penaral na ing mayap a balita tungkol king pamagari ning Diyos, pepakayapa na la naman ding tao king miyayaliwarang sakit at kapanandaman. Ing Ginoo manatili ake kayo. At keka ang timurin, Pamamasa king may pabalita, agpangkang San Lucas. ligaya keka o Ginoo. Misa na eldo, at yu Jesus king meto nga balen. Anong nune, disnan ing meto nga lalaking makisakit ketong, king mabilog ng katawan. Inyang ikit ni Jesus mig sakabya king arapana, at inawad na, Ginoo, nung buryan mo, apakayap mo ko. Inatyat ng Jesus sing gamat na at tigkilane. Buriko, nga na kumayap ka. Kanita mo rin milakoya ketong ing lalaki, at nga nang minyebili ni Jesus kaya, emo panyabyan iti kanino man, no nemunta ka king saserdote, palawe ka kaya. Kay ba't mi daon kang ayin, antimoing inutos ng Moises, ban patunayan karing sabla, king yeni malinis na ka. Dapoting balita tungkol kang Jesus, lalong mikalat. Inyamin talagaya ring dakalataw, ban makirandam, at paulo king mialiwang sakitdam. Makanyan man, maralas siyang pupunta Jesus karing lugal at tahimik, at karinya manalangin. Ing may pabalita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Maya pagat panapon po kay kayungan. Kempon tutuking aldo kanyan, kung magkamali, January 9, Sunday, hanggang 15,
mitastana alert number 3. At pauli da po rin darakal akaso, may gupisayang 2,000, may ginyang 5,000, may ginyang 12,000, nandin po, baluye po yung latest, 21,000 or 20 o 21,000 today. Bala mo, yung Pasko may koya pa mo yung virus. Sinimbaya pa ang bengi. Ngayon nyari na ngayon gana-gana. Kanitaya, linto. Nya po simbang bengi, uli pong ditak na mo yung kaso, or minsan kaya ni Pampanga, alaman, kaya rin po ring misa, uling deng tao, mawalang tagtilking pari, uling balota mo po, bawaling papasiklod, bawaling manyiklod, karing may ngalabasan na panahon, ako man kupasiklod. O neneng pong Pasko, uling siyempre, ala na rin kaso, although kaya rin ng papasiklod, mag-alcohol, papasiklod ko, uling mawata mo, king bendisyon ng Diyos. Paniwalan tamo po, tang may kaumata mo, o may ka siklod tamo king pari, itang grasya ni nga pong Ginoo, mireras mo naman kay katamo. At imping pong meto nga pari, kwento na po, yang nga tsuya kiniking katedral, po ta nung mag-communion yining meto nga babae, kaya rin ang may communion, papuagod makoking pila. Kaya rin pong tinggap ing banal na katawan ng Kristo, nang gawa na nining babae, tagkilani kanu, ing istola na ning pari. Kaya rin po kanong tikil, ing istola ning pari, balo ping gagawa na. Ay, ing gamat na kanu, panaplos na king mabilog ng katawan. Tsaka ni makoking pila. Every time, simbaya, mag-communion, makanya ning gagawa na po nining babae. Misan kanong Aldo, akasalubong ni Kimpisamban, ing pari, ining babae, kit na nga ni, sister, ot kaya rin mo mag-communion, ot si tatalan ming stola ko, at kukuskus mo yung gamat mo king mabilog mong katawan. Aya mo nga na, kaya rin kaya pong tinggap, ing katawan ng Kristo, at tagkilan ke, ing stola yo, anti mo ing grasya ng Ginoo, telan ke at iaplos ke king kanang katawan. At bala mo ing grasya ng Ginoo, manatili ka na ako. Ing bendisyon ng Ginoo at ka na ako. Bala mo kakayap na ako naman king sakit ko nga nanulgo nining babae. Itang bendisyon manibatan king pari, miraras kitang babae, at uling may bendisyon niya, kakayap iya. Kikakatang may masang ebanghelyo, dindam tayong Ginoo, anyong no ka rin akatagmuning metong lalaking ating ketong. Anya po nga kasalubong na king dalan ng gewana, mik patirapahaya, siniklawod iya, miksakabya, arapan ng Ginoo. Anya po miksakabya, nga na, Lord, if you want, you can heal me. You can make me clean. Ginunong boryan mo, apakayap mo ko. At nananing ebanghelyo, ing ginuit na tiyat ning gamat ng tigkilane. Buriko, kumayap ka. Tigkilane ning Ginoo. The power of touch. Lawin niya po yung meto nga bingot. Yung meto nga anak, ine man kilala, ine pakilalay mana po yung tatang na, pero po tapong aliwala rin magkarga kaya, kumyak ya. At po tanga tsuneking gamat ng imanaw tatang na, tahimik ne, komportable ne. The power of touch. Po tapong masakit tamo, po tapong malagnat tamo, nino rin manese kay katamo rin pengari tamo. Agud-agura nakabuntok ima, masay-masaya nakakatawan, milala ko. Bala mo kakayap ka. The power
of touch. Mekad o ni po yung metong panabilin kay katamo kalugurang kapatad. Ing pakayap, the power of touch, ing tagkil ning Ginoo. Ita mo man sana, o yan ing pagnasanta mo. Lumapit ta kaya bantag kila nakatamo. Bang kanita plusa nakatamo, king pakayap ng gamat. Nga ita nga na po rin biblical scholars, emo po ingketong yung may wala. Emo pisikal, apami pakayap, inganyaran tamo. More than physical disease or illness, yapin ng spiritual, emotional sickness. Uling para po kareng anyang panahon ng Jesus. Ing kasalanan, yung panibatanan ng sakit. Yapin nga na ni Jesus, munta ka ring saserdote, pakit mo yung sarili mo, at ika malinis na ka. Yapin paniwalan ko po, kalugurang kapatad, ing tune kinayap, maging yang mayap. Ing tune kinayap, maging yang mayap. Ti ko po nga kasalubong kay ba't kong bumungiglan niya, King JBL. Kit na ngangke, malambat ko na pong kaluguran kaya po, malambat ko na nga kakit. Sabi ko, ating kami hospital, ninong kamag-anak mo, at tsukeni nga ako. Aya mo, ngalian. O ninong pupuntalan mo? Ay, ala ko pupuntalan nga na. No worry, mag-apostolate ko. Bahal mong yung wariya balitan, lano wari ako. Akabyusang ke, ing sakit ko. Kinayap ko. Paulining sahop ni nga pong Ginoo. O kinayap na kapala, o tatyo ka pa kining ospital nga ko. O itapin po, neng kinayap ko, ngeni, ingpe nga ko king nga pong Ginoo. Pantunan ko retang pamilyang alang bibisita karela. Retang pamilyang alang panyaling panulo. Retang pamilyang alang panyaling pamangan. Retang pamilyang along no ka rin alang pamayad. Ilareng pamuntalan ko, ilareng susopan ko. Uiting tunay kinayap, meging yang mayap. Den pong aliwang cancer survivors. Ita pong metong sinabi na ning doktor, sister, 3 months, 6 months, makabaning 1 year. Kauli na baleng. Migmukmuk ya, migkulong ya, sinisinay nga pong Ginoo, ot mibiya ka na ako ine. Ali, bali itong gawa na. Kinabukasan, mintaya parokya, king pari among, nano pong asab ko king parokya tamo. Dini na ning obligasyon, dini na ning responsibilidad ng pari. Pintalano po rin anak na tinipo na lang. Pintalano po rin ang kamag-anak na anong no ka rin akasukala ng loob. Yan ang migpa kong baba, minyawad yung tawad. Pintalano nga ng kakilala, nagkakaluguran ng no ka rin. Ginawa yung mayap. Mintaya kayong ospital, preso, gana-ganang apostolate, gawa na. Baluan niyo po, after 3 months, mabiyaya. After 6 months, mabiyaya. After 1 year, mabiyaya. After 5 years, 10 years, 20 years, mabiyaya. Bakit? Uling aldol doning biyana, alayang stress, alayang muwa, alayang inanakit. Uling aldol doning biyana, gagawayang mayap, masaya yung gagawa na. At uling masaya yung gagawa na, uiting meging susi, panmi pa ka bayab ye. Uiting tunay kakayap, emuking sakit, nune maging mayap, kareng kaparat ng tao. Nyasat pag nasanta mo kalugo ng kapatad, kaniting kapag masosyan. O yan nga nyaran tamo king Ginoo. Na sana yan mo pakayapan ng kakatang sakit. Tunay sana maging tamong mayap king metong at metong. Kanindi pong pandemya. Wow, libutan na po ning sakit at ning sakit ning daranasan tamo. Lintola po rin maya pataw. Lintola rin mapanyaw.
Lintola ring mapamye. Lintola lang no ka rin, nino rin pwede mong asahan kaniting panahon ng pandemya. Ore ta rin taong kinayap. Magin lang mayap kay katamo. Sana pinpo itamongan makanyan ne po. Anong no ka rin, potang pepakayap na kaningapong Gino. Maging ka namang mayap, karing kapara mong tao. Amen. Panalangin takin Diyos, singik pa, mitubod king kay anak, banketa ring magkasakit, mi pamatalan lang. Bit mong tiwala tang manigapukeyo at nga tamong sumami. Gino, tagkilan mo yung sakit mi, at kumayap kami. Gino, tagkilan mo yung sakit mi at kumayap kami. Para king balayan ning Diyos at ding kayang pamuntok, mit mong lugod at ganakarasanang gampanan ing manimunarang katungkulan, dikil king panyulong ning kayarian ning Diyos. Ipanalangin taking Gino, Gino, tagkilan mo yung sakit mi at kumayap kami. para king kayakatang bansa at ding sablanang pamuntok, ing hustisya at ikakayap ding malda, yasanang itaguyod da at ibalik da ing pamisan metong. Ipanalangin taking Gino, Gino, tagkilan mo yung sakit mi at kumayap kami. para karing kalulu at masakit, pamatula no saning Diyos at pamalas na karela, ing kayang lugod at pamaglingap. Ipanalangin taking Gino, Gino, tagkilan mo sa yung sakit mi at kumayap kami. para kaya katangang makatipon keti, mabiyasa ta sanang makiramdam king espiritu at manuknangan karing kaya katang puso at papabalo kaya katamo king mensahe ng Kristo. Ipanalangin taking Gino, Gino, tagkilan mo yung sakit mi at kumayap kami. Ikpang maipaya, tinubod ni kekang anak, busal ni. Manipakit ding lihim ning kekang kayarian. King ke kaming kainan, pagkaluban mo kesanang tetagan at sikanan. Iti aduan mi, king kapaunatan ng Kristo, ginumi. Amen. Mipuri ka, Ginoong Diyos, ning meto siklupan, ulinig kakayapan, tinggapi ay tinapin, uyang panginoon.
Manalangin kay kapatad, baning kay katamong daan, matanggapi harapan ng Diyos, sikpang maypayang totoo. Tanggapan ay saning ginuitin daon karing gamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyu, king kakatayang kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Uy paming miglalang, king kay kang pakalulo, tanggapan mo sana reting kay kaming ayin, kapamilataning pamagkarake may kaniting Eucharistia, apakyabutan mi sanang lalong may biyebye, king lugod, apapasyag mi, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristo, ginumi. Amen. Ingino manatili ake kayo, At keka ang timurin. yat na yoreng puso yo, Makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong Ginoo, adios tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan dakang parati at numan karinoy pa, Diyos king alangang gat lubos mayupaya, king aldo iti bilalag mo, kapamilatan ng Kristo, ing alangang gamong tangka, king kaligtasan, at pepakit me bilang ing sala ning sablang tao, ngini ing ligaya na sinlagbusal me, binayo meng ketawan, king alangang ganang larawan. Ulinita kambering sablang koro ring anghel at arkanghel, ating kabilugan na kapulungan karing banwa. Daralit mi ngalantok na nga kapuryan keka, at ngaming sasabi, Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos sa mayupaya. Mitmuya ing banwa ting yato king kekang ligaya, Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyuning Ginoo, Hosana king kakatas-katasan. tunay kapin banalig pa, iking panibataning sablang kabanalan, uli nanita pagparalampumi, pabanala mo sana rin nga king ambon ng Espiritu mo, ban para kay kami magawalang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayami daon ko sang loob king pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape. Pepasalamat siya kay kat piraso ne, bingyan ne kareng kayang disipulo nga na, kwanan ngiti, ikongan, at kanan niya. Iting kanang katawan, ami dawon, para kay kayo. Makanyan mo naman, kay bating apunan kinwaning kanis. Pasibayin pa pasalamat kay ka. Bingyaning kanis, kareng kayang disipulo nga na, kunan niya iti, ikongan, at minom ko kaniti. Iting kanis ka na kundaya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan. Abibu para kay kahit para karing sablang tao. Banket ami patawaran laning kasalanan. Dapta niya iti, bilang kapigaganakan kanako. Misteryo ning kasalpantayanan, Ikristo meteya, Ikristo sinubliang mebye, Ikristo datang pasibayo king kawakasan ning panahon. inyang yan igaganakan ming pa, ing kamatayan at pamanyabli ng membiya ning anak mo, daramya kay kating tinapi ning biyating kalis ng kaligtasan. Laiming pasalamatan keka, ing pepalerian mo kaming matampang talakadarapan mo, bansumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuamo, king kaming sanang misulo-sulo, king katawat daya ng Kristo, tipuna na kami ang tingmetong ning Espiritu Santo. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban mi ganap ya sa akin lugod. Kambe ng Francisco kay kaming Papa, Florentino kay kaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at maninayang subling miye, ading sablang meyaw na biye. Tanggapan mo sana king maligaya mong harapan. Pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye ananangga. Ban kaya benang Maria, ang Berhen na duning Diyos. Kaya benang San Jose, king esposo. Kaya benang apostol, ading sablang santo. At inupad king mahal mong kaburian. King kay kabaning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristo, kay kang anak.
king kapamilatana, kamben at kaya, igpang may payang tutong, kagum ni banalay espiritu pupuryan nakat parangalan, manggaman, king alananggang. Nginenting meto nga pamilya, mausta mo king ikpatamong at syuban mo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasagpaning kakang pakalulo, parati kami kabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenay kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong, kaya kaming talapangabos. Uling kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman, kingalananga. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan nalakwan ko kay kayo. Kapayapan ko babiye ko kay kayo. E mo sana babalik dan kay kaming kasalanan. Doon nalawan ming kasalpantayanan ning kay kang banal na kapulungan, at pamayapan may pambidugan nagpangking kaburian. Ika mabiat magari manggaman, kingananangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, manatili sa kapilanman kay kayo. At keka antimorin. Ipakitang yaning may kakanmetong tamo, king kapayapan. Kapayapan po kay kayo nga. Cordero del Diyos, aming alako, king kasalanan iyado. Pagkaloob mo kami, Cordero
Nyo'ing kordero ning Dios, nyeng milalako king kasalanan ning yato, mapalad na ring mayaw king apunan ning kordero. Gino, eku matampang tangkap keka, dapat akas may nga mano mo, kumayap nako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Karingatsu kim pibale-bale, abe-abe tayang pangadyan, ing dapat ning espiritual a pamakinabang. O Yesus ko, sasalpantayanan ko, ingatsu ka king kabanal-banala na sakramento. Kaluguranda ka, mikit kin sablang bage, at pag nasangkong tanggapan da ka, dapat pauli ning pinandit era ka atanggap king sakramento. Umeka muman espiritual kening puso ko. Kakalwanda ka, balamuari at tsuka ka rin, at pamikisang metong keng lubusan ing sarili ko keka, emo sana paing tulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. manalangin tamo. O Diyos ay pami, kaniting Eukaristiya, tatagkilan mo ring biyemi. Papadadian mo sanang mabiyeng lugod mo karing puso mi, baking maging karapat dapat keka. Itiaduan mi, king kapamalataan ng Kristong ginumi. Amen. King Ginoo manatili ke kayo. At keka antimurin. At bendisyonan ako nganing Diyos sa may payang totoo, ingik pa,
ating anak, ating Espiritu Santo, Amen. umetana king kapayapan at maging mayap king metong at metong. Salamat, King Diyos. Magrasang bengi po kay kayungan.